and ukholo lu empty lungena ngokuko lugobogobo ukholwa hayi yama labo ndiyakholwa inkosi mayibongwe amkhangela kwinguquko kukho abantu abasuka eKapa bengaguqukanga bazowapha kukho abantu abasuka eEastern Cape khavanke waste ixesha elingaka uthi ngabukene exhaust emotweni kuhamba umuntu angaguqukanga intana uhamba nje bakubalwa inani inkosi mayibongwe lento kaThixo idinga uguquka ngoba isoldat emveni koba uYesu alichithele ngegazi namanzi laguquka lamazuba lo unyana kaThixo ngoba wayemana uThixo ewafiphaza amehlo abo abazama uqonda bawutwangu awuqonda bazohamba umsebenzi makaphinda ngababonisa